Дан Инмарлы, асьмеос нош Инмар азьын сылӥськом, Инмар асьмемын аслаз кылыз пыр вераське. Но вераськемлэсь азьло ещё мынам потэ на вӧсяськеме, озьы ик пукы, кин висе, тросэз асьмелэн нош ик паламы ӧвӧл, веразы, гожтӥзы, шуом, соос висё, мукетъёсыз медаз паласькы шуыса, соос кылизы доразы, солэн сёсмы, Сазоновъёс, Сашаос, Тамара, озьы ик, вот. Ещё, может, кин ке но, шуом. Племянница. Да. Ну, вакчияк вӧсяськом, тӥ пукы, мон вӧсясько. Вылысь Инмар. Нош но нош ми тыныд вазиськом, Инмар Иисусэ. О Инмар, Тон кужмо. Тон Святой Духен, Инмар Иисусэ, быгатӥськод котькудзэ висёнэз бурдъятыны. Иисус, ми али вазиськом со эшъёсмы, братъёсмы, сузэръёсмы понна, Инмаре, буйгаты соосыз ӟечлыкен, дэлетэн. Котькыӵе вирус, висён, Инмаре, быдтэмын мед луоз тынад кужмо киыныд, Святой Духеныд. Тон милям бурмытӥсьмы, дан но тау карон тыныд, Кузё-Инмар, ми тыныд йыбырттӥськом, тыныд тау кариськом. Аминь. Дан Инмарлы. Туннэ асьмеос вераськомы, кызьы шуом, Библия, Иисус Христос куд-ог адямиосыз ӵошатылӥз, шуом, озьы ик аслаз кылдытэменыз пудоосын. Ну, Библиын верамын, кызьы адямиос ӵошатэмын, шуом, пуныосын, парсьёсын, ведь. Ну, асьмелэн визьмамы малпаны кулэ, но весь ваньзэ, мар дунне вылын кылдытэмын, кылдытэмын Инмарен. Нырысь ик асьмеос Инмарлэсь кылдытэмзэ медам судитэ, медам сатталы, медам весь вань адямиосыз ӵошатыны Инмарлэн кылдытэменыз. Но соизэ гинэ куке шуом, Инмар ачиз и священной гожтэм кыӵе ке но определённой категория адямиосыз ӵошатэ аслаз кылдытэменыз. Вот. Инмар кылдытӥз сое. Кылдытӥз. Пуныосыз но, парсьёсыз но, тылобурдоосыз но, весь ваньзэ, нумыръёсыз но, со ваньмыз адямилы улыны условие мед луоз шуыса музъем вылын. Одӥгез гинэ кылдытэмез адями Инмарлы кельшыса, Инмарлы укшатыса кылдытэмын. Соин ик асьмелы усьыны кулэ ӧвӧл пуныос, нумыръёс, парсьёс кадь луыны. Да? Вот. Давайте учкомы, кызьы апостол Павел нырысь ик Тимофейлы гожтэ, нырысетӥ гожтэтын со. Тимофейлы гожтэтаз, ньылетӥ люкет но ньылетӥ кылбур. Мае сейчас верамы асьмеос, медам нырысь ик судитэ нокинэ но, номыре но медам судитэ. Соизэ гинэ, кудӥзэ вераз ачиз Иисус и Священное Писание гожтэ. А туннэ асьмелэн малпаськомы, вераськеммы, кинъёс со пуныос но и парсьёс. Но нырысь ик лыдӟомы, асьмелэн визьмамы мед пыӵалоз со. Парсез но ултӥяны кулэ ӧвӧл, пуныез но. Но куке адями соосын ӵошатэмын ке, соку кулэ малпаськыны. Вот Тимофейлы нырысетӥ гожтэтаз, письмояз Павел шуэ, ньылетӥ люкет но ньылетӥ кылбур. Уго мае Инмар кылдытӥз, ваньмыз со ӟеч. Тау карыса кабыл басьтӥмы ке, номыре но кулэтэм карыны кулэ ӧвӧл. А ӟучаз шуиське: всякое Божье творение хорошо, ничто не предосудительно. То есть номыре но судитыны кулэ ӧвӧл. Но куке асьмеос Библиез лыдӟиськомы ке, шедьтӥськомы, кин ке но ӵошатэмын пуныен, парсен, тани Матфейлэн Евангелияз Иисус шуиз, сыӵе чуръёсыз вераса, сизьыметӥ люкетын, куатетӥ кылбурысь верамын, со шуиз асьтэлэсь марӟандэс, мае ке шуом, парсьёс азьын куяны кулэ ӧвӧл, озьы ик ӧвӧл кулэ пуныосы сётъяны. Сизьыметӥ люкет, куатетӥ кылбур. Святой мае ке пуныослы эн сётэ. Марӟанэз но парсьёс азе эн куялэ. Пыдынызы медаз лёгалэ, берытскыса асьтэдыз медаз кесялэ. Иисус шуиз, пуныослы эн сётъялэ святой мае ке. Меӵак верамын ӧвӧл, кудъёсыз ньыль пыдын ветло, кудъёсыз асьмелэсь коркамес, юртъермес утё. Ну, шуом, пулэз возьмало, нюлэскан пӧсьвуръёс, кудъёсыз ветло ке, пуныосын ветло. Озьы-а? Со сярысь уг вераськы, да, татын шуысал кыӵе ке но категория адямиос, кин со пуныос. Святой мае ке пуныослы эн сётэ. Марӟандэс но парсьёс азе эн куялэ. Пыдынызы медаз лёгалэ, бертӥськыса асьтэдыз медаз кесялэ. Ну, мар асьмелы святой? Иисус Христослэн нимыз, солэн гожтэтэмез, озьы-а? Библия, асьмелы со дуно. Нянь тӥялтӥськом ке, нянь. Причастие дыръя со, нянь тӥялтон дыръя. Озьы чашаысь Иисуслэн вирыз, асьмелы со святыня, святыня, со дуно, дуно. Со символъёс, кудъёсыз пыр асьмеос басьтӥмы прощение, сьӧлыкъёсмы ӵушиськизы, быризы, выль семьяе пырим. Быгатӥськом быронтэм улонэ пырыны. Юан пуктӥмы, кин со пуныос. Знаешь, пуныос сярысь вераськом нырысь. Кин со пуныос? То есть Инмар кыӵе ке но калыкъёсыз, адямиосыз кинэ ке но ӵошатӥз пуныен. Ребцентрын одӥг брат собрание бере, ну, со тодмо, интыысь потэм адямиос, сьӧлыкысь, кызьы шуом, юнматско, юисьёс, кин наркоман, соос потӥзы, соослэн дунне шоры учконзы, черк шоры, святойёс шоры учконзы та дуннелэсь пӧртэм ӧй вал. Нырысь черке ӵошатон понна кинъёс шоры соос учко? Черкын ужасьёс шоры, ведь. Инмар сярысь верало, святой инты, вот мырын со вера. Вот пе вань батюшка, вот он. Адӟе со, кинэ со адӟиз, нимзэ уг тодӥськы, юа мыным, вала. И вера, о, юэ, ещё сыӵе умойтэм ужъёсыз лэсьтэ, кытын пе со святой, Инмарез тодӥсь адями, адями. Верующий, оскись адями. Озьы улэ. А милемлы пе мар, огшоры адямиос, кызьы черке уг ветло соос, та дуннеын уло, соос усемын, нӧдэ пыремын. Дугды, дугды. Воргоронлы шуко. Оскись адямилэн пушказ адӟиське Христосэз. Дӥсезъя ӧвӧл, кирос ошемын-а со, солэн походкаез-а, быдэс дӥсез, шуом, сыӵе священной дӥсь кадь лэсьтэмын. Или Библиысь кылъёс гожъямын луозы, футболка борды, со куртка борды, котькымын сазы гожтэмын, но ужъёсыз адямилэн ог пала возьматӥсько ке, сьӧлык ужъёсыз, оскись адями со. Оскись адями со, ӧвӧл. Со религиозной адями, кудӥз палэнтэ мукет адямиосыз, кудъёсыз Иисусэз, Инмарез утчало. Та дуннеысь смыслзэ утчаны тыршо. Вот со самой учко черк шоры, батюшка шоры, вӧсяськись адямиос шоры. Ну, юан пуктӥм, мон тодӥсько-а, кин со. Адямиосыз Инмар ӵошатӥз пуныосын, кызьы пе пуныосын. А нырысь ик пунылэн, Инмарен кылдытэм, кыӵе вал солэн предназначениез? Свалкаетӥ бызьылыса ветлыны. Или адямиосыз куртчылыса ветлыны. Ӧвӧл, нырысь ик Инмар кылдытӥз пуныос, шуом, солэсь пудоссэ возьманы, лек адямиослэсь корказэ возьманы. Огнад али ураметӥ мынӥськод ке, кыӵе ке но частный секторетӥ или посёлокын, капка бордын гожтэмын: «Осторожно, злая собака», то есть, внимание, татын лек пуны. Куддыръя учкиськод, лек пуны, отын со кинлэсь лекгес? Ньыль пудоез или кык пудоез лекгес? А кудаз вообще гожтэмын уг лу. Вот пуныослэн, шуом, юрттэтэз вал со возьмаськыны, адямилы юрттыны. Вуж Сӥзёнын Исаия пророклэн 56-тӥ люкетаз пророклы Инмар вера: 56-тӥ люкет, 10-тӥ кылбурысен. Израильлы вера. Израильлэн вань возьмаськисьёсыз синтэмесь. Кин возьмаськисьёс? Кинъёс возьмаськисьёс? Укылтэмесь. Соос ваньзы кылтэм айы-пуныос. Мына. Кылтэм айы-пуныос, возьмаськисьёс. Утыны быгатысьтэмъёс. Быдэсак кыллыкузы ум йылазы супыльтӥсьёс. Изьыны яратӥсьёс. Пуны кылле, изе, уг уты. Да. 11-тӥ кылбур. Соос пуныос. Сюксесь кӧт тыронтэм, ваньмызлы соос укылтэмесь, возьмаськисьёс. Ваньзы асьсэлэн сюрессы вылэ, асьсэлэн пайда, барыш басьтонзы шоры учко. Вот Священное Писание, возьмаськисьёсыз, сторожъёсыз, священникъёсыз, кинэн ӵошатэ? Пуныосын. Утэмзы пе уг луы, изё. Барыш басьтон, шуом, пайда шоры учко. Озьы ик асьтэм пунэды учкимы ке, куке со аслаз будка дораз, кар дораз кылле, вор лыктэ ке со, мар солы отын пайда? Кӧня ке гинэ сииз, усиз, со уг но уты, так. Вор пыриз капка вылтӥ или замокетӥ, то милязы со, ну, изем кадь кариськиз. Но мукетыз, куке адями муртэ кошке сумкаен, отын сӥль. Сӥльлэн зынзэ кылӥз ке со, о, сумказэ ишкалтоз, кесяны дась луоз, солы пайда, барыш сюре, эве. Вор лыктыку, кылэ, синтэнзэ уг, синзэ уг усьты, утэмез уг поты, а пайда, барыш мар сюриз ке со, зынызэ ишкалтыса со дась кесяны. Мына, аслаз сюрес шоры учке. Кинэн со ӵошатэмын, кудъёсыз возьманы пуктэмын вал, шуом. Ворлэсь, вор со дьявол, шайтан. Да? Калыкез лушканы, пӧяны. Озьы ӟечлыксэ, благословение, дэлетсэ лушкан понна лыктэ. Кин ке но пуктэмын ке возьманы, шуом, Инмарлэсь уллёзэ, со уг учкы, со шуэ, мон священник, мон черкеве дӥсяны, мон пастор. А вот Христос как раз сыӵе адямиослы аслаз дышетӥсьёсызлы шуиз: тӥледлы Святой Маркаез пуныос азе, пе, эн куялэ. Ньыль пыдыныз ветлӥсь пуныос ӧвӧл, а именно кудъёсыз пуктэмын вал возьманы, утьыны ӟечлыкез, дэлетэз. Со выллем куке черк инзэ ке уг усьты, куке адямиосыз сьӧлыке пырто. Куке мукет шаеръёсын, шуом, шунды пуксён пала, западын, шуом, черкъёс куаразэс уг пукто, куке родительёсыз, шуом, анайёслэсь, атайёслэсь пиналъёсыз басьто, правозэс ӵушыло. Шуыны кутско: атай номер первый, или анай, родитель, шуом, вордӥсь, кылдытӥсь, воспитатель, мон шуыны, вордон понна родитель нырысь вордыны кулэ. А соос уг но вордо, палэнэ басьтоно, соос отын номер одӥг, номер кык. А черк уг куареты. Арам. Куке кышномуртъёс кышномуртэн брак кылдыто, воргорон воргоронэн, кышномуртэн картэн кадь уло. Черкмзэ уг усьты. Лушкась, сьӧсь шайтан лыктэ, адямиослы визьмазы. Педофилиез кутско, со нормально, озьы кулэ адямиосыз, куке кышномуртъёсыз, нылъёсыз, шуом, сантэман вакыт насильникъёсыз вӧсь карто ке, сӧсырмыто ке, насильник со шонере поттэмын луэ, кин шуккиз, даже вииз, соосыз пытсэтэ пукто тюрьмае. А черкмзэ пастырьёс, служительёс, шуом, мынзэс ворсазы, уг уто, уг куарето, озьы уг яра. Самой со сярысь вераз Христос, озьы луоз. Ну, куректон кайгу соослы, куке верамы, соослы луоз суд. Мар но, таиз черкысь со ответственной адямиос сярысь, руководительёс, возьмасьёс пуктэмын вал. А вӧсяськись адямилы Писание сярысь веран ке, Библия озьы вера, Христос озьы шуиз, соослы вераны дауртӥмы ке, асьмеос мар карозы? Если лёгалозы, со, ладно, Библия, мар со, Евангелие, то кытчы ке но черке ветлӥсь, осталось, со вашкала, древний адями, али современной сямын улыны кулэ, современной адямиос, ох, озьы. Куке адямиос вылтыразы, ымныразы, кымысазы татуировка лэсьто, гожъяло валантэм кылъёсыз заборе кадь. Мына. Азьло заборе гожъяло вал, табере забор уг тырмы ни. Вылтыразы гожъяло. Мукетъёсыз ушъяськыса возьмато озьы ик, артистъёс, кудъёсыз озьы. Вот черк аслэсьтыз позицизэ ӧз ке вера, со сьӧлык шуыса, вот адямиос но мукетъёсыз. А кин со ужез лэсьтэ, соослы асьмелы бесполезно, пайдаез уз луы, асьме улонэн кулэ ужаны тыршыны. Кыктэтӥез учкиськомы, кин со парсьёс. Матфейлэн Евангелиез 6. Эх, ворсаськиз. Парсьёс. Парсьёс соиз адями, кудӥз нӧдысь потэмын, сьӧлыкысь потӥз. Марӟандэс но парсьёсты азе эн куялэ, пыдынызы медаз лёгалэ. Парсез асьмеос адӟиськом, со яратэ нӧдэз, дэриез, котькыӵе чылкыт миськы, самый-самый дуно шампунь, чылк-чылк карамы сое даже. Ческыт зынын, ароматэн сое вӧяломы. Ураме лэзимы ке, кытын нӧд, дэри. Тӥлесьтыд дуно шампуньдэс, духидэс, одеколондэс, шуом, со комнатаысь юнме быдтӥд, отчы ик пыриз со, нӧдэ, дэрие, кылле. Ну, мое тон. Нӧдэн, дэриен. Да. Инмар соосыз озьы кылдытӥз. Солэн вылтырыз гоно, солэн киосыз ӧвӧл. Но та дуннеын кылдытэмъёс вань, кудъёсыз векчи насекомоез, оло. Кутъёс, комаръёс, ещё лентей кадьёс, мукетъёсыз тыршо отчы пырыны, а кытын солы утиськоно? Нӧдэ, дэрие пыре со, со отчы мукет насекомоез уг ни пыро, солэн со стихиез. Но Христос адямиосыз ӵошатӥз, адямиосыз ӵошатӥз. Со кадь, пе, эн луы, адямилы кулэ ӧвӧл дэриен лощаськыны. Сое яратыны кулэ ӧвӧл. Татын сравнение. Кин яратэ сьӧлыкез. Вот Пётр но аслаз вераназ ӵошатӥз со парсьёсыз. Кыктэтӥ гожтэтаз апостол Пётрлэн. Кыктэтӥ люкетын таӵе чуръёс вань, кудзэ лыдӟо мон. Пётрлэн. Отын бадӟым чур гожтэмын. Кыктэтӥ люкет. Пумозяз, может, лыдӟыны сое яралоз. Кыӵе ке категория адямиос, кудъёсыз дэмлало, тӥледыз эрико луоды, эрик. Свобода пе кулэ. Эрик дэмлало. Ураме потто. Правительстволы пумит, мукетызлы пумит кесяськыны. Но асьсэос ляльчиос, ляльчиос. Эрик дэмлало. Кыӵе эрик? Кыӵе эрик сярысь верало солы? Асьмеос пытсэтын шат? Асьмеос ужаны ум быгатӥське шат, асьмеос ум быгатӥське, мар сиемы потэ, сое сиыны. Кыӵе дӥсь нуллэмед потэ, пожалуйста. Озьы-а? Кыӵе эрик адямиос мукетъёсызлы дэмлало. Та дуннеысь Инмарлэн пуктэм законэз, семья со семья, анай со анай, атай со атай. Пичи нылпиос кулэ кинлэсь кылзӥськыны, анаезлэсь, атаезлэсь сӥлы карыны. Инмар, тыныд со ӟеч, Инмарлы умой, тынад нуналъёсыд трос аръёс ӵоже мед луоз та дунне вылын. А таиз дунне, родительёслэсь, анайлэсь, атайлэсь правозэс быдто, мукетызлэсь, начальство ӧвӧл, правительство медаз, мукетыз со весь ваньмыз тыршо соос эрик. Эриксэ соослэн кышкано но бускать. Мон ӵошатон верасько ке, тани сюрес вылын туж трос транспорт али луэ. Машинаос, автомобильёс, пешеходъёс, светофоръёс, трамвайёс, автобусъёс, быдӟым грузовикъёс, кузь грузовикъёс, экскаваторъёс вань, ваньмыз. Сюресо пала соос, кызьы соос город пыр пото, городэтӥ ветло, муравейникын кадь. Одӥг нуналлы яке арнялы давай со правилоосыз быдтомы, ӵушыломы, светофоръёсыз одӥгез но уг ужа. И шуом, кин кызьы быгатэ, тӥледлы эрик. Быгатэ, кин ветлоз. Визьмоосыз кылёзы, наверно, доразы, транспортъёс пуксе. А кин кудӥзлэн визьмыз уг тырмы, самой бадӟым тракторен, шуом, экскаваторен. Вот. Эрик мыным, мыным городын палпумаз потыны кулэ. Со дугдылытэк, кужыр-куажыр кошкиз ке, мар луоз? Солэн бервылаз мар кылёз? Урод сюрес луоз. Тӥяськем машинаос, лёгам адямиос, ещё сӧсырмемъёс, виръёс кылёзы, шуом, мыным эрик. Луоз хаос. Озьы-а? Вань определённый правилоос, духовный правилоос, семья, Инмарен отношение, кивалтӥсьёсын отношение, уж дорын, ас семьяяд, везде вань правило. Вань куд-ог одӥгез адямиос дэмлало эрик. Кыскись адями, шуом, мон свободный, мар кареме потэ, со тамак кыске. Мон пе эрико, шунды так со. Эрико-а со адями? Кысконэз быриз. Юаны, ӧвӧл-а тынад кысконэд? Мон свободный, мон ӧвӧл, уг кыскиськы, мар со кулэ. Соос паймо, нош ик кошко. Сыӵе картинаез адӟи одӥг интыын кык пол мон машинаен дугдылӥ вал. Ужъя. Возьмасько интыын. И кык пол одӥг со воргоронэз ик адӟи, кудӥз Красно-белый магазинэ ӧвӧл, горд тӧдьы, школа, горд тӧдьы вина вузал со интые. Мынэсьтым юа, тамакед, пе, ӧвӧл-а кыскыны? Мон шуисько, ӧвӧл, мон эрико, ӧвӧл со мыным кулэ. Паймиз со, тазьы учке, кошкиз. Шуисько, кыӵе адями. Сэре нош ик со интыын, со вакытгес ик сылӥсько но, нош со тротуар доры кошке но, нош ик куре. Шуисько но, нош ӧвӧл-а, мар-а, тынад, шуисько, тон кыӵе ляльчи. Ассэ эрик лыдъя. Одӥгез но пример. Юисьёс, кыскисьёс, блудникъёс ассэ эрико лыдъё. Но соос сотэк улэмзы уг луы. Да. Соос рабъёс, ляльчиос, туж зол ляльчиос. Самой со сярысь вера Пётр. Уката ик соосты, кинъёс мугорлэсь юрӟым куронъёсызлы сётӥськыса уло. Кузёе пуктэм адямиосызлы адӟем потэстэм каро. Возьытгес уг валало. Ассэ тодэмзыя лэсьто. Вылӥос сярысь урод кылъёс вераны уг кышкало. Та виын ик кылчинъёс но, юнлыкезы но кужымъёсыныз соослэсь вылӥысен ке но вал, Кузё-Инмар азьын соослэсь вылэ сантэмъянъёс кылъёс уг верало. Кылчинъёс. Кудъёсыз пуктэмын вылынгес, то даже соос улӥсьёслы умойтэм, пе, верало кылъёс. Дальше. Та адямиос валасьтэм, кутыса быдтон понна вордскем пудо-живот выллемез. Мае уг тодо, со сярысь урод кылъёс верало. Азьлыса сантэмаса улэмзы понна соос быдтэмын луозы, бырозы. Законлы пумит улэмзы понна соослэн пунэмез берыктӥськоз. Уго соос нуналлы быдэ зӥлыса майбыр улонэз утчало. Возьыттэмзэс, дуннеез таптамез, эрекчаськонэз соослэн азонлэсь басьто. Тӥледыз огазьын сиё-юо, тӥледын огазьын сиё-юо, калык пӧлы, вӧсяськисьёс пӧлы даже пыро. Азьлыса калгиськыса улӥсьёс шоры соослэн синъёссы мыгыртскемын. Дугдылытэк сьӧлыкало. Быдӟым вунэтэм лулъёс соос лимбатыса пӧяло. Сюлэмзы азьлыса калгиськыса улыны дышетэмын. Соос каргам нылпиос. Библия шуэ. И вот, куд-огъёсыз азьланьпотэмъёс шонер сюрес вылэ кожыса, шонер сюрес вылэ кожизы, одӥг пол черке лыктӥзы, шуом. Соос йыромизы но, йыромон шедьто. Лыктӥзы черке, мае ке но соос утчазы, нош йыромены берытско. Вордскон шонертэм ужъёсыз, барыш басьтонлэсь ялан валлам пиезлы, валламлэн пиезлэн пытьыез кузя кошкизы. Валаам пророклэн сюресэз вылтӥ, пе, кошкизы. Валаам пророкез тодӥськоды, Инмарен со вераськиз. Инмарен со вераськиз? Вераськиз. Вуж Сӥзёнын Валаам пророк. Инмар солы ответ сётӥз? Сётӥз. Бакель кариз со? Кариз. Но одӥг пол со малы умойтэм сюресэ кошкиз? Огшоры адями вал со. Солы барыш пайда луиз. Инмар шуиз: эн мыны. Но сое гочиятӥзы. Кызьы гочиятӥзы? Валак шуэ: Валаамлы мон ӧжытгес коньдон сётӥ кузьым. Пичигес аслэсьтым посолъёсме лэзем адямиосме лэзи, табере солы тросгес кузьым лэзё, быдӟымгес адямиосме тодмоссэ лэзё, солэн сюлмыз берытскоз мон пала. Озьы ик луиз. Апостол Пётр шуиз со, адямиосыз Валаам пророкен. Да. Каргам нылпиос, да. Но со законлы пумит уж лэсьтыкуз шаре поттэмын вал. Вераськисьтэм ишак, адями кылын вераськыса, пророклэсь укылтэм уже лэсьтонэз дугдытӥз. Инмар соин ӧз быгаты напрямую вераськыны. Ишак, осёл. Выллем со луиз, осёл выллем луиз. Ас Инмарез ке уг вала, кинэн со? Вераськыны быгатӥсьтэм ишак, осёл, пророкен вераськыны кутскиз, дугдытӥз, а со уг но вала на, кин со. Если пуны яке ишак, скал, ош вераськыны кутскиз ке тынад валам кылыныд, асьмелэн первой реакция кыӵе мар луоз? Мар та монэн луиз? Уйвӧт адӟисько или йыры пӧромез? Асьмеос вуж сизьонъёс учким ке, со уг но паймы. Вераське озьы ик. Адямиен как диалог. Сыӵе со усиз пророк. Вот и ӵошатэ. Та вутэм ошмесъёс. Сильтӧллэсь кужмоесь нуллон пилемъёс. Соос пумтэм вапумъёс ӵоже кём пеймыт интылы дасямын пилемъёслы. Сильтӧл дыръя. Отын ик адӟиськом асьмеос. Малпаськом, сейчас гудыръя. Зор ӧвӧл гужем. Шедьтэ шорыськыны, пеймыт пилемъёс лыкто, тӧл тузонэз погыртэ, тазьы писпуосыз погыръя, куддыръя липетъёсыз ышка, малпасько, о, сильтӧлэз медаз луы но, мед зороз вал. Сильтӧл кошкиз, пилем но лобӟиз, а зор капыкез ӧз усьы. Учкы ай. Адямиосыз, калыкъёсыз ӵошатэ, куке соос бугыръясько, тазьы, милемлы тӥньы, эра, нош каньыллык, эрик. Машинаосыз суто, покрышкаосыз кельжыто, магазинъёсыз ӧсъёссэ пилило, банкоматъёсыз ышкало, тӥськонзэ потто, эрик. Куда? Эрик-а со? Кемалась ӧй вал со Казахстанын, мукет интыосын озьы ик со. Адямиос данъяло эрик. Даже черкысь адямиос, кудъёсыз со сюрес вылын сюро ке, вот кинъёсыз ӵошатэ со, Пётр. Уго эрекчи кылъёсын азьло калгос сьӧлыке, жом улонэ карисько йыромемыса улӥсьёс пӧлысь мырдэм гинэ палэнэ муртъёсыз. Асьсэос быронэ нуись улонэ ляльчиос луыса, выльысь соослы эрик сётом шуо. Асьсэос ляльчиос, ами эрик сётом шуо. Уго кин маин вормемын, солы ик со ляльчи. Кузё-Инмармес, Утисьмес Иисус Христосэз тодэм беразы, та дуннелэн юрӟым ужъёсызлы палэнскем ке но, нош собере выльысь нош ик соос пӧлы сюлтӥськыса пограло ке, соку нырысетӥ сярысь берпуметӥез сьӧлыко эшшо но уродгес. Соослы святой веран-курон косонлэсь куштӥськыса, берен со ужазы ик косӥськизы ке, зэмлыке сюрессэ ӧй ке тодысалзы, соослы умойгес луысал. Но соос пӧрмизы озьы, кызьы пыкылыса верамын луэ: пуны аслаз ӧскем дораз быриз ке, миськем парсь дэрие богаляськыны мынэ. Ала, татын нош ӵошатэмын пуныен и парсен, со адямиос кудъёсыз. Черке лыкто, утчало, мар ке но эрик мукетсэ, та кин ке но мар ке но мед сётысал, мед юрттысал, калянил ас бордаз ужаны уг тыршы, Иисуслэн кусыпе уг пыры, сое уг утча, уг эскеры, солы кулэ эрик. Мон ик ребцентрын вераськем бере сразу одӥгез пинал пияш, черке ӵошатыны вал со, син азяз пуксе, батюшка куриз святой адямилэсь кыдёкын. Урод кылъёсын вераське, ачиз сэресё юэ на. Со адямиос, кудъёс кулэ вал возьматыны та дуннелы шонерлыкез, ӟечлыкез, асьсэос возьматӥзы умойтэм ужен. Адямиос юонэ, усёнэ пыризы. Да. Малы мон тае верасько, асьмеос медам луэ пуныос кадь, медам луэ парсьёс кадь, кудӥзэ вераз Иисус Христос. Иисуслэн дышетонэз асьмелы со светын-а, дальше марлы, асьмелы сётэмын. Мон шуисько, эшъёсы, тодӥсько, кытысь мон потэмын, кин вал мон Христосэн пумиськемлэсь азьло. Мон сое тодӥсько, мыным сое нокинлы вераны кулэ ӧвӧл. Аслам улонам, аслам мугорам шӧдӥ, адӟи мон сое. Да. Со зынэз, сьӧлыклэсь, мукетызлэсь отын вал. Табере мон отысь потӥ. Али улӥсько Инмарен, дан Инмарлы. Куддыръя со ужъёсын малпасько ке, шимес уйвӧт кадь. Неужели мон сыӵе адями вал? Неужели мон сыӵе лыдын вал? О, Инмаре, ноку но со пала сыӵе интые медам берытске, дан Инмарлы. Куддыръя жаляса учконо луэ со адямиос, кудъёсыз, о, мыно черке, тыршо там, о, оскисько, со умой. Кӧня ке дыр ортчиз, но учкиськод, адями нош ик со парсь сямен сьӧлык пала выремын, выемын. Соос эрик утчало та дуннелэсь гинэ, кытысь ке но со мугорлы, соос мед луоз котькыӵе правило быдтэмын. Сыӵеез уз лу, вань Инмарлэн правилоез, вань Инмарлэн курон-косонэз. Вот со гинэ адямилы эрик сётэ. Соин ик городын сомында сюрс транспортъёслы знакъёс, светофоръёс пуктэмын, кудӥз шуэ: горд светофор ӝуа ке, эн мыны. Луоз трагедия. Кожыны лэземын ӧвӧл ке, эн кожы отчы, дан Инмарлы. Адямиос каллен пото, асьсэос кылё улэп, мукет адямиос улэп, и транспорт но уг сӧриськы, со правило учкемын ке. Озьы-а? Вот, эрикен потӥзы со быдӟа городэз. Если Москваез ӵошатыны ке, отын ещё вообще, о. А кинлэн кызьы аслаз ветлэмез потэ, со эрико. Новости возьматъяло. Кизилиосыз но, кудъёсыз шуо, юса, руль шоры пуксё, а сӧсырмыто мукетъёсыз, асьсэос, вот, шуо, соослы юнме пытсэтэ пуктӥзы, юнме соосыз ултӥязы, ӧвӧл. Таяз дуннеын гинэ, а куке Инмар дорын, соослы кыл кутон луоз, луоз шимес. Но асьмемыз котькудмес Инмар мед утёз, бакель мед кароз, дан Инмарлы. Но кутсконаз ик шуим, одӥг адямиез но асьмелы, кудӥзэ Иисус ӧз вера, пуныен, куреген, парсен ӵошатыны кулэ ӧвӧл. Да? Кудӥзэ гинэ ӵошатӥз ачиз Иисус Христос. Аминь. Вот Инмар асьмелэсь бакель мед кароз, мон таин быдтӥсько, вот, вӧсяськомы. Вылысь Инмар, дан но тау карон тыныд, Иисус, бакель карон милемыз, аслад ӟечлыкеныд дэлетоныд, тау кариськом, Инмар Иисусэ. Юнматы милемыз, котькудмес, Инмар Иисусэ. Нокин но медаз укша пунылы возьмась, утись пуктэмын ке, Инмар Иисусэ. Та дуннеысь шайтан, сьӧлык, нырысетӥ нылпиостэ медаз лушка, медаз лёга, быдты шуыса, Инмар Иисусэ, тон возьмасьёс пуктӥд, соос мед возьмалозы, зэмос мед возьмалозы, мед утёзы кышкытлэсь, лекезлэсь, уродэзлэсь, сьӧсь пӧйшуръёслэсь, о Инмар Иисусэ, дан тыныд, Кузё-Инмар. Вань соосыз, братъёс, сузэръёс, кудъёсыз, Инмар Иисусэ, нӧдысь, сьӧлыкысь поттэмын, тонэн чылкытатэмын, лулзы, пушсы, сюлэмзы Ӟеч карыны Инмарез вуиз, дан тыныд, пужа соос мед мырмыны быгатозы тонэн. О Инмаре, о Иисусэ, медаз луэ соос парсьёслы укшаса, Инмаре Иисусэ, берытскыны со интые, кытысь потӥзы. Котькудзэ вуы, нылпиоссэс, нылпиоссылэсь нылпиоссэс, Инмаре Иисусэ. Тынад нимыныд бакель кариськом. Тынад курон-косонэдъя улыны мед тыршом, Инмаре. Самой со гинэ сётэ милемлы вераны луонтэм эрик, вераны луонтэм шумпотон, Инмаре Иисусэ, луллы, пушкы но мугорлы. Дан тыныд, Атайлы но Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь. Дан Инмарлы.